Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita sama-sama merenungkan beberapa ayat daripada Al-Quran yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa nafsin wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah Subhanahu wa ta'ala telah menegaskan kepada hamba-Nya tentang diri manusia, di mana Allah telah bersumpah dengan diri manusia, yaitu kita. Bagaimana Allah menciptakan kita? Di dalam surah lain dia katanya, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah menciptakan manusia dalam bentuk yang secantik-cantiknya. Itu maksudnya sawwaha. Tetapi Allah memberikan ke dalam diri kita ni pengetahuan tentang perkara fujur dan perkara takwa. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan kita harus ingat bahawa unsur kejadian diri manusia ni dia ada dua unsur. Satu unsur tanah, yang asal usul dijadikan Adam ya daripada tanah. Dan yang kedua unsur ar-ruh, yang Allah berikan kepada kita. Fa iza sawaitahu wa nafakhtu fihi min ruhi. Apabila Allah menciptakan diri manusia dengan secantik-cantiknya, sebagaimana yang kita dapat lihat sekarang, Allah berikan kepada kita ruh. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Maka kita sebagai seorang manusia ni harus mengimbangkan, maknanya menstabilkan dua unsur kejadian ini. Tapi oleh kerana diri manusia dijadikan daripada tanah, maka al-jazibiyah, tarikan manusia ni mengarahkan kepada benda maddiyah. Benda-benda yang material yang boleh kita lihat. Sebab itulah manusia suka mengumpul sebanyak-banyaknya harta kekayaan. Suka memiliki anak-anak yang ramai. Dan suka segala-galanya yang berkenaan dengan dunia. Tapi dia abaikan masalah roh. Apabila kita abaikan masalah roh, maka kita tidak ada kebahagiaan hidup di atas dunia ini. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala telah menegaskan di dalam surah An-Nahl, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Jadi di sini ni Allah menegaskan bahwasanya kehidupan yang baik adalah terletak kepada amal soleh dan iman. Maka manusia ini, dia apabila dia abaikan masalah amal soleh, maka dia kebahagiaan dia itu tidak ada. Man amila salihan, barang siapa yang mengerjakan amal soleh sedangkan dia adalah seorang yang beriman. Wa huwa mu'minun. Min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, baik laki-laki ataupun perempuan, sedangkan dia itu adalah orang mukmin. Artinya amal soleh seseorang manusia ni dia bergantung kepada keimanan seseorang.
Kalau keimanan dia tipis, maka amal soleh dia saat itu tipis. Nah, sedikit. Sebab itulah kita dapati manusia, banyak kebanyakan manusia ni susah nak menerima wahyu-wahyu yang datang melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak suka mengikut contoh-contoh yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana keimanannya tidak begitu tidak begitu mendalami. Nah, maka dia abaikan, suka memilih benda-benda yang yang nadir-nadir, yang syaz, yang kata-kata ulama-ulama yang ke belakang ini. Nah, tidak diambilkan daripada hak jelas-jelas yang sahih daripada Nabi. Nah, inilah yang menyebabkan manusia saat itu dia abaikan masalah roh. Maka kehidupan dia saat itu Allah katanya, kalau dia beriman, dia mengutamakan masalah roh, maka Allah katanya falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Nah, Allah akan memberikan kehidupannya di dunia ini thayyibah, kehidupan yang baik, yang bahagia. Nah, maknanya kebahagiaan kehidupan dunia ini bukan terletak di atas material, bukan di atas kebendaan. Kehidupan yang baik terletak kepada keimanan dan amal soleh. Nah, sebab itulah Allah katanya wa nafsin wa ma sawaha. Demi diri manusia dan bagaimanakah Allah menciptakan dirinya secantik-cantiknya, tapi oleh kerana diri dia saat itu mirip kepada kebendaan, maka nafsu dia saat itu mengarahkan dia kepada benda-benda yang tak baik. Innan nafsa la ammaratun bisu. Nafsu kita ni selalu mengajak kepada benda-benda yang tak baik. Nah, sebab itulah Allah mari fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Maka diri manusia ni mirip ataupun menarik kepada, mencorong kepada benda-benda yang tak baik, fujur. Nah, sebab itulah Allah katanya qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Oleh itu, siapa-siapa yang ingin kebahagiaan dunia dan akhirat, pasti dia kena tazkiyah, kena bersihkan diri dia. Nah, bersihkan diri dia. Di sini saya baca dalam buku, dia kata cara kita untuk nak membersihkan diri kita daripada fujur ni, daripada nafsu kita ni. Nafsu ni ya banyak. Nah, nafsu ammarah bin su, ammaratun bisu. Nah, nafsul mutmainnah, nafsu lawamah, banyak. Nah, jadi kalau saya baca, tapi saya tak saya masuk dalam ni. Nah, saya nak, maknanya bagaimana kita nak membersihkan diri-diri kita yang kotor-kotor ni. Nah, yang nafsu kita mengajak kepada benda-benda yang tak baik ni. Saya baca dalam buku, dia kata ada 6 cara. Nah, yang pertamanya, kita kena menjauhkan diri kita daripada perkara yang melalai-lalaikan daripada mengingati Allah. Nah, benda-benda yang boleh mengganggu kita daripada mengingati Allah, kita kena buangkan. Nah, ibtiat, bukan benda haram. Benda haram itu jelas tak boleh dah. Benda yang melalaikan, duk kecek banyak ke jalan. Nah, buah kosong tu benda-benda yang lalai saja dah. Nah, yang kedua, kena berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak. Nah, kena selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tu banyak. Selalu kita, sebab dalam Al-Quran tu kita selalu dengar khatib membaca innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah perintah suruh kita berselawat kepada Nabi. Karena orang yang ingat kepada Nabi ni, syaitan dia jauh. Nah, dan yang ketiga, istimrar tilawatul Quran. Kena baca Quran semua. Bukan baca Quran musim-musim dah. Kita ni baca Quran musim Ramadan kita baca Quran. Nah, kena selalu baca Quran. Nah, sebab orang yang duduk sekali dengan Allah Subhanahu wa taala ni, Allah, syaitan lari pada dia. Nah, dalam surah An-Nahl dia katanya innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Syaitan itu tidak boleh menguasai kepada orang-orang yang beriman dan dia berserah diri kepada Allah. Innama sultanuhu 'alal ladzina yatawallawnahu wal ladzina hum bihi musyrikun. Syaitan yang boleh menguasai manusia, orang yang ambil syaitan duk jadi ketua dia, serah diri pada syaitan, dan dia ada sifat-sifat syirik dalam diri dia tu, orang ni dikuasai oleh syaitan. Nah, wal ladzina hum bihi musyrikun. Nah, yatawallaw, kita ni lupa pada Al-Quran, maka syaitan mari selalu dah. Yang ketiga, kena memperbanyakkan
an-nawafil, semaya-semaya sunat banyak. Nah, sunat rawatib, sunat apa duha, qiyamul lail dan sebagainya. Banyak kan ini. Sebab orang yang selalu mengerjakan amalan-amalan sunat ni, sebagaimana dalam hadis kursi dia katanya, Allah kasih pada dia. Nah, Allah kasih. Apabila Allah kasih, Allah arah segala-galanya. Baik mata kita, baik telinga kita, baik tangan kita, baik kaki kita, kita akan tidak akan bergerak melainkan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang akhirnya, nah, ialah kena banyak salat tahajud fil lail. Nah, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Waktu malam tu kena bangun semaya tahajud. Nah, supaya kita ni diberi kedudukan yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita lah ni, kita nak kedudukan yang baik di sisi manusia. Nah, maka kita lupa kepada tugas-tugas yang penting, ialah tugas ruh kita. Sebab itulah kita kena mengimbangkan kehidupan kita di antara madiyah dengan ruhi. Oleh itu kita kena selalu menghidangkan jiwa-jiwa kita ini dengan hidangan-hidangan ruh. Nah, mudah-mudahan Allah akan memberi hidayat kepada kita dan Allah akan sentiasa mentazkiyahkan kita dengan kita berusaha. Nah, mudah-mudahan kita akan mendapat kejayaan di dunia dan akhirat. Sekadar ini saja sebagai ringkasan ulasan kalimah qasirah pada hari ini. Aku qauli hadza wa astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.